Ndabaramukije ndi Nyandwi umurongozi mukuru w'ikimenyesha makuru ubmnews.com. Abantu benshi musanzwe mudukurikirana nkabangira mfate n'umwanya ndabashimire kuko muri benshi cyane ubu turamaze kwiza abarundi barenga ibihumbi 170 bakunda page yanje ya Nyandwi kuri Facebook. Urumva n'abarundi benshi ikindi nuko ubu tumaze gukwiza abantu bashika ibihumbi 500 badukurikirana kuri Facebook, kandi turavuga bajya abantu basoma inkuru ducishaho. Sometimes barashobora no kunarenga, hari gihe bakubera ni miliyoni ndibuka mu mezi heze news zarasomwa sana rero twara kwiza abantu bashika almost a million. Rero ico ni kintu ngira nshimire abantu mudukurikirana. Ikindi rero murazi yuko hari haciye igihe mudashobora gukurana ibiganiro vyanje ndabashikiriza impamvu ya vyose. Murazi yuko hateye pandemic, turi muri pandemic ya coronavirus, yatumye ibikorwa byinshi bihinduka ku buryo usanga plan twari dufise zarahindutse cyane. Ariko ubu rero bisa ntivyahindutse. Ubu nzoza nkorera mu rugo, nkorera hano muhira, kare naratumira abantu tukaza tukabona ibiganiro, ariko ubu siko bimeze. Nzogerageza icambere cyo plan zobu ngoma ntangure gutanga ibiganiro vya live kuri Facebook live, and ibiganiro zadushisha kuri live bizoja tugira ngo twungurane ivyumviro, kuko ndizera ko kira murundi wese ahari afise ivyumviro bitandukanye kandi bishobora kubaka igihugu kandi bishobora kubaka abarundi. Rero nzozana na topic zo twiganiraho, uzoba ari free kuvuga, uzoba atabyumva afite icyumviro cyo guterera, nzoza ndamushira online kugira ngo twese tuganire, kugira ngo dushobore kungurana ivyumviro. Rero havuye ico cha live. Ikindi ni asasa nico cyari cyo gikuru kugira ngo ndamenyeshe yuko tuko ibiganiro vyanje bigiye gutangura kuboneka. Rero mfata umwanya ndabashimire mwese muntukirana, nshimire abamenyesha makuru bakora kuri makuru ubmnews.com. Abenshi murabona kumbure amakuru acaho mukibaza ko ari je ndayandika, ariko suko ndi umurongozi w'ikimenyesha makuru. Rero mugende umurongozi fise abajournalist bakorera kuri ubmnews. Rero ico njejwe ni kuraba amakuru bashiraho yuko adashobora guhungwa umutekano w'igihugu canke ngo acanishemwo abarundi. Gikuru ni kumenya ko amakuru batanze ari y'ukuri. Rero akaba ari cyo njejwe nk'umurongozi wa ikimenyesha kuri ubmnews. Ariko rero ubu nkaba ndiko ndategura, Imana ni abandanya kumpezagira ko nzokongereza abamenyesha makuru bakora kuri ubmnews, kugira ngo abantu baba hirya no hino hose bashobore kumenya what's going on, bashobore kumenya amakuru abera hirya no hino, na cyane abera mu gihugu no mu mahanga. Rero nkaba ndizera ko muri kazoza ndiko ndavyumvira ko no kongeza abamenyesha makuru kugira ngo kira ahantu hose makuru ashobore kuronkeka mu buryo bwihuse. Reka ndagushimire rero wewe unkurikirana kuri Facebook, izina ni Nyandwi page. Mugende kuri page, abantu mutamfollowing, go and follow my Facebook page. Bizo korohera cyane kubona amakuru avugwa hirya no hino. Reka rero ndabashimire, izina ndi Nyandwi kuva kuri ubmnews.com. Murakoze.